Helo, a croeso i'r rhifyn arall o adolygu ffiseg, lefel A gyda e-ysgol. Mae e-ysgol yn prosiect sydd yn darparu fideos gyfer adolygu dygau a hefyd lefel A. Mae link gyda ni ar y sgrin fan hyn. Os ewch chi ar y link na, clico arno fe. Neu ewch hwnna chi i'r gwefan lle mae'r llu o recordiau sydd wedi cael ei wneud yn y gorffennol. Felly mae cwpl o rai ffiseg wedi cael ei wneud dros y blynydde sydd yn amrywio o ran y testunau. Heno fi fyddwn ni yn edrych ar plygiant sydd yn uned 2 o cybac. Gyda gyd beth fi wedi rhoi fan hyn i chi yw y syllabus ei hunan. So dyma'r gofynion sydd gyda chi, mae rhaid fod chi yn gwybod. So beth ewn ni trwyddo cwpl o cwestiynau, cwpl o pethau adolygu, a wedyn dewn ni nôl ar y diwedd ac y gweld odi y pethau yma wedi cael eu tico o ran y gwaith adolygu. Gyda chi hefyd ar wefan cybac, mae gyda nhw taflenni hyn maen nhw wedi paratoi gyfer pob uned ffiseg lefel A. Felly mae hwn yw'r cynodiad o popeth sydd eisiau chi gwybod gyfer plygiant golau. Felly fi fyddwn ni'n defnyddio pob peth basically sydd ar y tudalen yma i helpu ni i ateb y cwestiynau heno. Y taflen ddata, mae'r taflen ddata yn rhoi'r hafaliadau i chi sydd eisiau gyfer ateb cwestiynau i gyd. Ni'n mynd i edrych ar plygiant. So mae plygiant gyda ni yn yr ardal yma o'r taflen ddata. Mae'n hanfodol bod chi'n gwybod beth yw pob term. So mae N yn sefyll am yr index plygiant. Cyfych mae N yn hafal i 1 am air. Os mae unrhyw beth a index plygiant yn fwy na 1, mae'n meddwl mae'n mwy dwys. So fel arfer, ni yn siarad solids a ni yn siarad am hylif. Llai dwys, top yn ben, so yna mi bodol am ddim byd o fewn lefel A bydden nhw'n defnyddio sydd yn llai na 1. Fi yw bianedd sydd gyda chi yn y cyfrwng. Pa mor gloi mae golau yn teithio. Sylwch wedych chi V1 a mae V2 gyda chi, dibynnu ar y cyfrwng meno. Mae gyda ni theta. So, os mae golau yn mynd o un cyfrwng i'r cyfrwng arall, yn y cyfrwng cyntaf sydd gyda chi, byddwch chi'n ymwybodol pwy ffordd mae'r golau yn mynd. Oherwydd bod hwnna yn rhoi'r ongl cyntaf i chi. So hwnna bydd yr ongl trawiol yna'r ongl adlewyrchiad. Ongl plygiant, sori. So hwnna yw'r ongl, bydde fe'n theta 1 a hwnna bydde theta 2 os mae golau yn teithio yn y cyfeiriad yna. N1 yw bychu yn y gyntaf, N2 yw bychu yn ail. Beth i fi'n hoffi wneud gyda'r hafaliadau yma i gyd yw fi'n hoffi cyfuno nhw mewn i un peth. Croeso chi, fel chi wedi dysgu fe, mae fel i fi'n cofio fe, mae'n rhwyddach os mae'n dod i ateb cwestiynau, cyfuno popeth i'r hafaliad yma. So os fi'n disgwyl ar unrhyw cwestiwn, fi'n rhoi hwnna lawr a wedyn fi'n mynd trwyddo pob un, ffindo mas o dwi'n gwybod e neu nag o'n gwybod e. So mae'r hafaliadau yma yn bwysig iawn. Pan chi'n siarad am ongl critigol, cofiwch bod yr ongl plygiant yn mynd i fod yn 90. So mae sain o'r 90 yn hafal i 1. So am unrhyw beth i wneud gyda ongl critigol, cyfych mae N2 dros N1 yn mynd i roi'r ongl critigol sain C i chi. C bydd yr ongl critigol.
Y C sydd gyda chi fan hyn yw bianedd mewn air. Okay, a bydd hwnna wastod yn 3 llosi gyda 10 pŵer 8. Mae hwnna'n cael ei roi ar y taflen ddata ar y blaen fel un o'r rhifau sefydlog. Dim byd arall rili gyda ni i weid ynglyn â'r hafaliadau yna. Defnyddio ni rei nawr a ni'n ddoi cwestiwn ac gweld sy'n mae'n mynd. Okay, fi wedi gadael y taflen un lan i chi. Gallwch chi os chi'n watch yn y fideo mynd nôl a chi'n defnyddio hwnna. Cwbl o nodiadau sydd falle deddf snel, gallwn nhw gofyn beth yw deddf snel i chi. Bydd hefyd gyda chi cwbl o cwestiynau sydd i wneud gyda ffibrau optegol. So mae cwbl o nodiadau fyna falle bydd ni yn defnyddio i ateb y cwestiynau nawr yn y munud. Bant ni. So, mae cwestiwn dyn ni'n mynd yn am y paladr o olau a mae plygiant yn digwydd. Mae'n mynd o plastig clir mewn i air. So mae plygiant yn digwydd. So mae plygiant yn digwydd oherwydd ni symud falle o un sylwedd mewn i sylwedd arall. So mae newid cyfrwng gyda ni. Yn y cwestiwn hyn, mae gyda ni ongl o 29 fel ongl trywol, 50 fel ogion plygiant. N yn 1, so mae'r index gyda fi. Achos fi'n mewn i air, hwnna bydd N2, cofiwch na. Fi yn plastig yn gyntaf, so hwnna bydd N1. So, jyst adnabod pethau mewn cwestiwn, mae'n bwysig, ymwneud chi'n mynd daifo mewn i ateb rhywbeth, jyst bych cael pip fach rownd, gwybod beth yw pob peth sydd yn y cwestiwn. So mae'r 50 na fyna. Mae fe'n mynd i ffwrdd o'r normal. So gallen nhw gofyn cwestiwn i chi falle pam. Reswm, mae fe yn llai dwys. Air yn llai dwys na beth yw plastig. So mae'n cyflymiad yn digwydd. So bydd golau yn cyflymu wrth mynd o plastig mewn i air. Mae cwestiwn yn gofyn i ni gweithio'r bianedd. Okay, so fi ar ôl y llythyren y fi. A V1 bydd e, oherwydd fi yn plastig yn barod. Na'r cyfrwng cyntaf. So, beth na fi, rhoi'r hyfaliadau i gyd lawr, a wna fi trwyddo pob un i cael gweld beth sydd gyda fi fan hyn. So, fi'n gwybod mae'r ongls da fi, a fi'n gwybod mae'n gofyn am bianedd. So, I bydd y 29, a'r R fan hyn bydd y 50. Fi'n symud y V2 drosto, achos fi'n gwybod yn air bod y bianedd yn 3 llosi 10. 8. So mater wedyn o jyst gweithio hwnna mas. Hwna ateb yn metr ar eiliad. Check bach chi'n gallu neud fan hyn. Just neud siŵr bod chi wedi gwasgu'r bwtwnau iawn ar y calculator mwyn y dim. Mae'r bianedd yn plastig mynd i fod yn llai na air. Oherwydd mae fe mwy dwys. Felly, eich sy'n disgwyl eich ateb, o chi'n llai na 3 llosi na 10 i 8, so chi'n gwybod chi ar y trywydd cywir. Right, ni eisiau gwybod yr ongl critigol. So, cofiwch beth ni'n gweud. Mae'r ongl critigol yn meddwl bod 90 gradd yw'r ongl plygiant. Mae sain o 90 yn bydd handi iawn, achos mae'n hafal i 1. Felly, rhoi'r hyfaliad lawr. Mae sain I yn mynd i fod yr ongl critigol. So sain 90, jyst rhoi hwnna'n mynd yn llawn bod chi'n gweld bod mae pethau'n dod o. So, critigol bydd hwnna nawr. Rhoi rhifau mewn. Dyna'n
I cael yr ongl, cofiwch bydd rhaid i chi gwasgu sin to the -1. So shift sin bydd hwnna ar y cyfrionell. So eisiau chi marfer hwnna. Rifau yn mynd mewn, bianedd. Yna'n tip i chi, bydd y rhif lleiaf wastod yn mynd ar top. Amser i chi yn gweithio mas ongl critigol. Mae'n rhaid fe. So, mae hwnna'n werth rhywbeth i chi ymarfer ar y cyfrifannell. Os i chi yn gwasgu bwtynau a chi'n cael syntax error yn digwydd ar y cyfrifannell, hwnna fel arfer yn meddwl bod chi wedi rhoi y rhif anghywir ar y top. Os mae'r rhif yna yn fwy na'r rhif sydd ar y gwylod, bydd ateb y secsiwn bach yna yn fwy na 1. So os ydych chi'n gwneud sin o -1, o unrhyw rhif sydd yn fwy na 1, fe gewch chi syntax error ar y cyfrannell. Felly chi'n gwybod chi'n gwneud rhywbeth yn anghywir fyna. Okay, so mae'n tip bach i chi gyfeirau. Mae hwn yn dangos fiber optic. A mae fiber optic dyn ni'n mynd aml ffodd. So, gyda aml fodd, chi'n gallu cael fwy nag un peledr mewn tu fewn y fiber optic. Cwestiwn hyn, dim ond un sy'n cael ei dangos, ond yn aml fodd gallai fe fwy na un peledr gyda chi. Yr ongl mwyaf, mae cwestiwn yn gofyn am, so mae'r ongl na yn mynd i fod yr ongl critigol. Yn felly gweithio hwnna mas, os cofiwch mae 90 gradd dy fi fyna. So mae'r ongl fyna yn mynd i fod yn 81 am y critigol. So nawr fi chi'n disgwyl ar cwestiwn, falle bod nhw'n mynd i ddod yn defnyddiol, falle bydd e ddim. Cofiwch gyda'r fiber optic hefyd, mae'r cladyn gorfod cael index plygiant yn llai na beth yw gwydr neu ty beth sydd yn y craidd er mwyn i fe gweithio. Mae rhaid fydde. Ni bydd y golau yn dy mas. So fan hyn mae'r index plygiant y craidd yn 1.53. So fi'n gwybod mae'r cladyn gorfod bod yn llai na i fe gweithio, na'r check yn ddiwedd. So, sato lan yr hyfaliad. So, wedi gweithio'r 80 na mas mae'n mynd i fod yn handi. Mae'r ateb yn llai na 1.53, so fi'n gwybod fi'n gywir. Right, y cwestiwn nesaf yn gofyn ni i dangos fod llwybr i gamogam un sydd yn digwydd mynd i fewn yn 1.125 gwaith yn hirach na'r llwybr syth. So, dwi ddim yn dangos beth yw'r llwybr syth o ran seis, jyst bod e'n 1.125 yn fwy. So, os fi'n disgwyl ar y triongl yn y diagram na, fi'n meddwl, right, mae dy fi'r agos bydd eisiau fi gweithio hwnna mas. Nes fi'n defnyddio hwnna falle fel 1. Achos dwi ddim yn rhoi y rhif i fe, so mae'n gweud rhywbeth yn hirach na rhywbeth, so na gyd fi'n yw cymharu fe gyda rhywbeth. So os fi'n cymharu fe gyda rhywbeth, fi'n gallu gweud, right, os bydde A yn 1, mae Hy wedyn yn nafaid yn fwy na 1. Nath o'r cwestiwn yn gofyn. So mae eisiau'r gweithio mas beth yw'r hypotenuse arno fi fan hyn.
So wedyn byddai'n gallu gweithio mas. Okay, so, beth fi'n dweud fan hyn, yn gloi i chi, yw dangos, os byddwn ni wedi rhoi 1, bydd cos o 9 yn gweithio mas beth yw'r hypotenuse. So mae'r hypotenuse yn 1.125, felly mae hwnna yn dangos bod e'n 1.125 yn fwy na'r llwybr os bydd fe'n mynd yn syth trwyddo. Yn y cwestiwn nesaf, mae wedi gofyn i ni, mae angen i'r gwahaniaeth rhwng amseroedd teithio pôl stata ar hyd y dou llwybr hyn fod yn fwy, beidio bod yn fwy na 7.5 nanoseconds. Bydde fe'n digwydd os bydde 150 o ffibr gyda fi yn rhy hir neu beidio. Naran, hyd ychwanegol, gan bod fi'n gwybod os bydd yr ffibr aml foddyn yn gwneud rongl hyn, os bydde'r ffibr i gyd yn 150, os bydde fe yn mynd ar y zigzagyn, yn y pen draw, bydde fe'n ei gorffon ei pellter o 151.88 metr yn gyflawn. Os bydde fe'n mynd ar hyd llwybr trwy'r amser. Os pob tro, bydde fe'n mynd i fod nafaint yn fwy. Ac ei gymaru gyda'i hun. Felly, beth fi'n gallu gwneud yw defnyddio amser i'w pellter dros bianedd. So, os bydde gyda fi pellter o 150 metr, so os bydde fe'n mynd syth trwyddo, fe fydde fe yn ala 150, a fi'n gwybod beth yw y bianedd sy'n mynd trwyddo, o'r cwestiwn blaenorol. Okay? So cofiwch gyda lot o cwestiynau ffiseg, chi'n gallu edrych nôl ar cwestiwn, felly cael rhyw gwybodaeth o ryw elfen. So hwnna oedd y bianedd o'n i wedi gweithio mas yn part 1. So am 150 metr, fe fydde fe'n ala pellter dros bianedd, bydde'n ala 789.5 nanosecond. Gyda'r pellter newydd, os bydde fe'n zigzago pob tro, bydde'r pellter yn 151, rhannu hwnna gyda'r bianedd, fe fydde hwnna yn rhoi amser i fi o 799. So y gwaniaeth yr un doi na wedyn, bydd yr amser, os bydde fe'n mynd straight trwyddo i gymaru gyda fe, os bydde fe'n zigzago trwyddo. A mae'r gwaniaeth na fyna yn fwy 7.5 nanosecond. So felly bydde fe ddim yn llwyddiannus iawn. Okay, so yna'r tips gyda chi fan hyn. Yw mewn fiber optic, maen nhw'n licio gofyn faint o amser falle yn fwy bydde rhywbeth yn mynd yn ala na os bydde fe'n mynd yn syth trwyddo. Okay. Right. Adlewyrchiad mewnol cyflawn yn digwydd yn aml iawn mewn periscopes. Yn licio'r cwestiynau bach fel hyn. So, edrych trwyddo fe. Mae dy fi prisms. Prisms yw y pethau un fan hyn. Mae gyda fi gwyder yn 1.52, index, a mae eisiau profi cwbl bethau. So, gyda gyd, gyda prism, y golau yn mynd mewn, cwrdd normal i chi fyna. A beth chi moyn i ddigwydd mewn prism, os mae'n gweithio fel periscope, yw fod yr ongl na fyna yn mwy na critigol. Os bydd hwnna'n llai neu critigol, bydd y golau yn dy mas bydd plygiant yn digwydd. Chi moyn ei ddod nôl mewn, so mae'n rhaid bod yr ongl na fwy na'r critigol. I galw hwnna yn adlewyrchiad mewnol cyflawn. So yna'r ateb sydd gyda ni fan hyn, bydd yw'r un o'r proses newid y cyfeiriad na. Mae'n ffact, fwy gorfod bod yn fwy na critigol. Right, y cwestiwn 2. Right, beth yn digwydd os byddwn ni'n rhoi hwnna mewn dŵr? Ar hyn o bryd, mae hwnna mewn air. Mae'n gweithio'n iawn. Mae air y gwahanol
index plygiant I dŵr. So mae dŵr a plygiant yn index mae'n gweud o 1.33. So mae fe'n mynd o gwyder I dŵr. So mae'r index yn llai. So mae yn bosib, ond mae eisiau checo I weld os mae'n gweithio'n iawn, yr ongl na fyna critigol dyn ni fan hyn yn 45. So mae eisiau checo I weld ond yw hwnna'n mynd I ddigwydd os bydde fe'n digwydd I dŵr. So, mi set y lan yr ofaliad yr un ffordd pob tro. N2, N1, sin C. So mae fi'n I ffindo mas beth yw'r ongl critigol am dŵr. So, beth sydd da fe, N2, so ail sylwedd byddai'n mynd mewn I bydd y dŵr. So'r dŵr yw 1.33. Okay, a'r sylwedd fi yno yn y dechrau yw y gwyder, lliaf ar top. So byddwn ni'n gwneud sin -1 I ffindo mas beth yw'r ongl yna. Os fi'n neud mae'r ongl yn gweithio mas. Os mae'n mynd I adlewyrchu mewnol, mae'n rhaid fod yn fwy na 61. Eto, triwch hwnna ar y cyfrannell, jyst I checo bod chi'n gallu rhoi sin -1 mewn. Mae'r ongl critigol fan hyn 61. Na'r mynd trwy y prism fan hyn, mae ongl yn 45. Mae 61 yn fwy na 45. Felly, dwi ddim yn mynd I gweithio. Na. Felly bydd y rai fydd ongl yn mewn yr ongl yn fwy na 61 os bydd yn gweithio. A beth bydd yn digwydd, bydd plygiant, bydd y golau yna yn dod mas o'r prism. So bydd yn mynd llwyddo. Na beth bydd yn digwydd. Plygiant. Un nesa, cwestiwn ba. So mae ffiber, un ffordd, monomod. Na beth mae monomod yn meddwl yw jyst bod un pelydrin yn mynd trwy canol y ffiber optic. Monomod. Mantes o monomod yw fod gwyder yn bod e'n gallu teithio yn bellach heb bod ni'n colli egni. Hefyd bod dim afluniad yn digwydd, distortion o'r signal. Mae gofyn I ni gweithio'r amser y byddai'n ala I fynd trwyddo puls. Fynd trwyddo 1.5 km. So amser syml beth fi'n gwneud fan hyn. Bydda y pellter dros bianedd. So'n gwybod beth yw'r bianedd yn plygiant, so beth fi'n mynd I wneud yw gweithio mas y V2N. Ail trefnu. So os fi'n mynd o air mewn i'r golau, fi'n defnyddio'r air, mae air yn really handi, achos fi'n gwybod bod bianedd e. Siwna fi wedi gweithio mas y bianedd, cyn rhoi fe nôl mewn. A mae hwnna'n rhoi amser I fi. O 7.6 microseconds. So 10 to the minus 6. Just gwbl o bethau bach I chwyn enna. So, os ych chi yn mynd o air mewn I rhywbeth, os ych chi yn air, hwnna yw y V1. So bydd yr N1 wedyn yn 1. Okay? So, defnyddiol iawn, cofio bod, felly bydd y gwybodaeth yn y gwestiwn ddim yn gweud wrthoch chi beth yw N am air a beth yw'r bianedd am air, achos mae'n disgwyl bod chi jyst yn cofio hwnna a defnyddio'r tabl o cysonau.
rhaid sydd ar ffrant y papur i cael y data yna. Right, mwy ar fibre optics. Rhain wedi bod yn gwestiynau poblogaidd yn y gorffennol gyda cybac. So mantes o ffiber unffordd, un fodd. Nawr en, beth sy'n dyfu ar y gwylod fan hyn yw peth o'r stwff wedi cael yn nodiadau. Gyda un fodd, bych chi'n gweld, yw os chi'n rhoi golau mewn, mae'r golau sy'n dod mas jyst yn bod i gwmwys yr un peth. Ond os ych chi rhoi fe mewn i gwydr trwchus, chi'n cael amlfodd yn digwydd, so mae'r golau'n gwasgaru mewn tu fewn. A pan mae'n dod mas, mae'n colli lot o'r egni, a hefyd mae'n gwasgaru lot. So beth ni'n gweud yw fod dim afluniad yn digwydd os ych chi yn defnyddio modd unigol. Right? So o fewn single mode, mewn mono mode, mewn amlfodd, chi'n mynd i cael afluniad, distortion o'r signal, mae'n gwasgaru mas. Nawr mae hwnna'n gallu achosi problemau mowr, yn wedig os chi'n mynd dros pellter. Achos beth yn digwydd, bydd y pulses yn dod mas ar y diwedd ar gwahanol amser, oherwydd maen nhw'n teithio ar gwahanol onglau mewn tu fewn. So, gyntaf i gyd, fiber un fodd, mono mod. So mae'n caniatáu un llwybr bych chi'n cael. So fi'n gweud na. So un llwybr yn unig chi'n cael yn mynd trwyddo fe, achos mae'n denau. A bydd y pwls yn cyrraedd, os chi'n cael ala fe o un ochr i ochr arall, bydd e heb cael ei wasgaru. Gallwch chi weid hefyd bod dim afluniad yn digwydd o'r signal. So bydd y pwls cyrraedd, yn yr un faint o amser pob tro. So falle bydd tyfach o delay mynd i fewn, dibynnu ar y pellter, ond chi'n gwybod na'r pwls bych chi'n cael pob tro yn yr un faint amser. Y problem yw gydag amlfodd, sef craidd trwchus, bydd y pwls bydd yn gwasgaru. So bydd yn cyrraedd ar amseru gwahanol. Felly mae hwnna'n gallu creu lot o problemau i chi o ran afluniad o data. Okay. Gallen nhw yn gofyn os unrhyw mantes o defnyddio amlfodd, bych chi'n cael fwy nag un pwls mynd i fewn fel la. Wel ma fe. Beth chi'n gallu wneud yw bod pob un o'r pwlsau yna yn cario neges gwahanol. So, beth chi'n gallu wneud yn y byd electroneg yw rhoi fwy nag un neges trwyddo ffiber optig, achos yma fe'n amlfodd, a wedyn beth byddwch chi'n wneud ar diwedd, os ych chi'n gwybod bod nhw'n mynd i ddod mas ar gwahanol o'r degau, chi'n gallu defnyddio techneg i gwahanu nhw a cael y data o pob un yn unigol. Mae'n gostus, ond mae'n ffordd effeithlon o anfon fwy nag un neges trwyddo ffiber optig. Gyda'r un monomodd, dim ond un neges neu un data, fath o data, gallech chi wanylo trwyddo. Okay. Okay, cwestiwn arall yn ni fan hyn, ble mae dyn ni cylch o olau, a mae fe mewn i bloc gwyder. So yna'r golau yn mynd mewn. Mae'r ongl gyda ni wedi cael ei roi i ni.
index plygiant y gwydr yw 1.6. Nawr, mae'n gweithio ni, cyfrifwch yr ongl plygiant i'r air ar yr arwyneb crwm, a brasluniwch yn ofalus y peledr sydd yn plygu. So, os mae hwn yn mynd mewn, mae'n gweithio ni bod e'n mynd i plygu. Right. Mae dy fi gwydr, a mae'n mynd mewn i air, so pan bydd yn dod mas, bydd e'n cyflymu. Ffaith, mae rai fych chi'n cofio, os mae rhywbeth yn cyflymu, mae'n meddwl bod e'n mynd i ffwrdd o'r normal. So na i ffwrdd o'r normal, gyda ni fyna wedi cael i braslunio. So i'n gwybod beth yw'r ongl, okay? Ond y gyd mae'r arfolwr ar ôl fyna, bod chi'n gwybod bod e'n mynd i ffwrdd o'r normal. So nawr beth yw'n wneud yw cyfrifo yr ongl plygiant. Chi'n gweld pa mor handi yw'r techneg yma o jyst roi'r hafaliad lawr. Mae gyda fi'r index, fi'n gwybod y ongl yw e. Fi yn N1, mae N1 yn hafal i 1.6. N2, mae'n mewn i air, bang. Dim yn y cwestiwn, dim yn cael rhoi yn y cwestiwn, sori, 1. So, sain I, fi mewn yn y gwydr, so I, bydd y 30. So, o fyna, fi'n mynd i gweithio mas beth bydd R. So, felly, traws newid, roedd. Eto, chi'n gweld pa mor bwysig yw defnyddio'r sin minus 1 yn ar y cyfrannell. So bydd hwnna'n rhoi ongl i chi o 53 gradd. Jyst rhoi fe mewn. Okay. Felly mae bod yn gywir. Mae'n beth yw maint e. Ar ongledd. Okay, cwestiwn nesaf. Mae nawr yn gofyn i mi cyfrifo'r pellter mwyaf X ar hyd wyneb is y bloc, lle mae'r peledr yn gallu mewn i'r bloc normal yn mwyn dod mas o'r wyneb crwm. Mae hwn gyfeirio at yr ongl ni, at yr ongl theta eto, yn yr en. Bydd yn dod mas o wyneb crwm, mwyn meddwl ni yn siarad am critigol, na'r gwybodaeth bach craff o ddisiau yna chi. Fe bydd yn dod mas bang, os mae'n grwn, mae'n rhaid yn critigol. So fi set lan, yr N2, N1. Fi cymryd erbyn nawr bod chi'n hapus bod y sin C, chod y sin 90 ar y gwylod, so'r sin of I yw sin of C. Okay, so set hwnna lan, na 39 gradd i ni. Mae'n cwestiwn bach eitha neis i fod yn onest gyda chi, os ydych chi'n gwybod ystyried. So mae'r X yn sydd gyda fi fan hyn. Fi'n disgwyl ar unrhyw ongle fi lle gweithio mas. So mae'r ongl na mynd i fod, mae'n un rwyddach chi'n neud. Mae'r ongl na mynd i fod yn 180 minus 39 a 90, so mae'n fod 51. So hwnna yw'r ochr agos. Bydd X. So fi'n gwneud K. So na adjacent dros hypotenuse. So bydd y cos 59. So the hypotenuse yn 100. Adjacent agos i fi'n ffind y mas. Os ydych chi heb gweld bod hwnna'n 100, os chi'n meddwl beth fe yna radios sydd gyda chi fyna. So o fyna wedyn, cos 59, llosi gyda 100, a bydd hwnna'n rhoi 63 mm i ni. Just dongos chi fyna'n un i ail trefnu yma. Ffantastig. Okay. Cyfwch os mae unrhyw cwestiwn gyda chi'n un o hwn, os chi'n watch yn fyw, teip o fi mewn o'r chat ar y diwedd, ac rhaid pip fach ar y cwestiynau. Nes ti gorffen.
Okay, amser gyda ni am un cwestiwn bach arall, okay? Cyn mynd i'n sgol ar syllabus, just check o popeth. So, chi'n gweld sut mae, nhw'n licor cwestiynau yma am fibers gyda i fynd gyda plygiant. So, sut mae gwydr ffiber amlfodd yn trawsori golau, a pham ydyn ni'n gallu trawsodi ffrydiau cyflym o ddatan llwyddiannus so i ddarnau hir o ffiber amlfodd. Right, so byddwn ni'n siarad beth i chi gallu ala fwy nag un peledr ar un pryd trwyddo ffiber optig os mae'n drwchus. Mae afluniad yn digwydd ar y diwedd. Felly bydd na fydd pob peledr yn dod allan ar yr un pryd. Os chi wedi cofio'r brawddeg na, mae gwerth marc gyda gyda chi fyna'n barod. So beth bydd yn gwahanol, bydd y pellter yn wahanol, maen nhw'n teithio mewn tu fewn y ffiber. So os byddwn ni yn defnyddio monomod, un ffordd, bydd dim afluniad yn digwydd fyna. So, na'r gwybodaeth adolygu sydd gyda ni. So, ni'n mynd i cael pip fach ar y cwestiwn, fel byddwn ni ateb hwnna. So, mae'r cwestiwn wedi gofyn i ni, sut mae gwydr ffiber amlfod multimod yn trawsori'r golau. So, ni'n gweud bod e'n trawsori'r golau. Fel mae fe'n neud e, so mae'n digwydd trwy adlewyrchiad mewnol cyflawn. Na pha mae fe'n zigzago. Gallech chi weid os byddech chi moyn, so pob tro mae'n bwrw'r ochr y ffin. So'r ffin yw'r cladien sydd gyda chi. A beth sydd yn goffo bod ar ongl yn fwy na'r ongl critigol. Na pha mae adlewyrchiad mewn o'r cyflawn yn digwydd. So na fel mae fe'n trawsori'r golau. Pam nad i ni'n gallu trawsori ffrydiau cyflym yn llwyddannus, oherwydd mae pellteroedd gwahanol yn cael ei wneud gyda pob un o'r pynadrau. Mae pellteroedd gwahanol. So beth bydd yn digwydd, bydd y pwls gwasgaru ar hyd y ffordd. So os bydd y pwls yn gwasgaru, fe fydd yn cyrraedd y diwedd ar amseroedd gwahanol. A bydd hwn yn creu afluniad distortion. So dyw'r signal ddim fel byddwn ni'n disgwyl ei fod. Felly bydd y data sy'n dod mas ar y diwedd, bydd e ddim yn ddilys. Okay? Mae'n meddwl bydd e ddim yn disgwyl yr un peth, felly mae'r data yn mynd i fod yn anghywir. So beth byddwn ni'n gweud, fel gwybodaeth ychwanegol, y mwyaf yw'r pellter, y mwyaf o wasgaredd sy'n mynd i ddigwydd. So fi'n gwneud link i'r cwestiwn achos yn siarad beth i darnau hir, so fi'n gweud nhw, bydd darnau hir yn creu fwy o afluniad. So ni gweld cwestiwn fel hyn, ond gallan nhw gofyn i chi,
beth byddai'n rhaid i wneud yn llwyddiannus? Wel, os mae'n mynd i fod yn llwyddiannus, a mae yn fel wedi gweud, beth sydd eisiau na chi yw techneg o gallu gwahanu y pulsau sy'n dod mas ar y diwedd a darllen pob pwls yn unigol. A mae hwnna yn bosib, ond mae'n costi lot o arian. Cool. Right, na'r enw. Os a fi nôl a disgwyl ar gofynion y cwrs o ran beth dylech chi fod yn gwybod. So, ar y dechrau, mae'n gweud bod eisiau chi gwybod index plygiant yw N, ni'n gwybod na. Cyfrwng sy'n cael ei defnyddio, cael ei diffinio fel C dros V, so mae V yn bianedd y golau yn y cyfrwng, a C yn bianedd y golau mewn gwactod. So, gallai hwnna fod yn V1 a V2, right? Ond os mae air yn cael ei defnyddio, mae yn bosib pidwch cael eich twlu, gallai hwnna fod yn V1 dros V2, a'r byddai'r V1, byddai'r air, mae hawl gyda chi i roi C ar top, achos C sydd yn cynrychioli bianedd o'r unrhyw beth yn mynd trwy air. Okay? So beth i fi wedi gwneud fan hyn, oedd o'n i'n newid yr ofaliad hyn, so mae eisiau chi gwybod bod N1 V1 yn hafan i N2 V2. So fi'n licio roi'r N2 dan yr N1, a wedyn bydd da fi'r V2 dros V1. Mae'n cwestiwn, jyst i gweld beth i fi'n gwybod. Okay, a wedyn, so byddwch chi N1 sin theta, N2 sin theta 2. So fi wedi cyfuno'r hwnna, so mae fel 3 rhan gyda fi. Okay. Cofiwch bod hwnna'n cael ei galw yn deddf snel. So, sut mae deddf snel yn wneud ar model ton, ar gyfer lledaeniau'r golau, ac ar gyfer diagramau o domnau plan sydd yn dod yn agos at ffin blad, llytraws ac yn ei plygu. So, beth sydd eisiau chi gwybod fyna, sut mae deddf yn ymwneud â'r model. So, ni'n gwybod os mae golau yn mynd mewn o rhywbeth sydd yn dwys i rhywbeth sydd yn llai dwys, ni'n gwybod bod plygiant yn digwydd a bod e'n mynd bant o'r normal i ffwrdd o'r normal os mae'n cyflymu. Os byddwn ni'n mynd o rhywbeth llai dwys mewn i rhywbeth mwy dwys, okay, bydd y golau yn mynd tuag at y normal. Right? Hefyd bydd y golau trawol a'r golau sydd wedi cael eu plygu yn yr un plan. Na beth yw deddf snel. Ar y modau gyfer adlewyrchu mewn o'r cyflawn, i gwybod bod yr ongl critigol yn bwysig iawn, a mae rhaid fod yr ongl yn fwy na'r critigol i cael adlewyrchu mewn o'r cyflawn. Na'r hafaliad, okay, a ble mae hwnna'n dod, delliant yr hafaliad, so oedd hwnna'n dod o defnyddio sain 90. So sain y 90 yn rhoi 1 i ni, so felly oedd yn diflannu sydd yn gadael hwnna ar ôl. Sut i gymwyso cysyniad adlewyrchu mewn o'r cyflawn i ffiber optig? Aml fodd, so ni wedi gweud fel mae y peled yn mynd trwyddo ar aml fodd oherwydd adlewyrchu mewn o'r cyflawn sydd yn digwydd. Ni wedi siarad am cwbl o broblemau ble mae cosgariad yn digwydd yn aml fodd, a pam hwnna'n gallu atal y cyfradd trosglwyddo data sydd yn digwydd. A mae'r problem yn wath gyda pellter. A wedyn, yn ola, mae defnyddio ffibrau un modd, so mae monomod, so mae hwnna'n meddwl bod y ffibr yn denau, bod hwnna yn gwella fel bod data yn gallu mynd trwyddo dros pellter mawr. Gobeithio bod hwnna wedi bod yn helpu chi, a phob lwc.